Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Kalau gue yang punya kuasa mah, yang korupsi begitu, gue telanjangin di Monas. Terus gue rantai dia, gue kandangin bareng singa. Lah ini korupsi sampai 271 triliun. Kebangetan banget ini mah. Udah ngerusak hutan, terus bikin rugi negara juga lagi. Wah, siapa itu mang yang begitu? Tuh, beritanya pilar di TikTok. Korupsi tema negara kita sampai 271 triliun, Meng. Buseng, parah bener ya, sampai ratusan triliun. Tapi kalau menurut saya sih mang, koruptor yang begini ramainya seminggu dua minggu, habis itu mah hilang tanpa jejak. Lu tau sendiri, yang korupsi ratusan juta aja penjaranya enak mang, pakai AC. Bisa jadi, Meng. Andai kalau duit gue segitu, gue bagi-bagiin THR rakyat miskin yang kerjanya di luar pekerjaan perusahaan kontrak. Kayak tukang gali kubur, kuli bangunan kayak sungkem, terus sama kuli-kuli harian lepas dia. Pengangguran kagak mang. Dia itu yang utama, Meng. Wah, kakak. Mendingan aja pala kagak puyeng dapet THR tak terduga. Pas benar, ada di sini lu. Meng, ayo ngikut gua. Ngikut kemana li? Udah, ntar juga lu tahu, Meng. Gue yakin banget, Meng, pasti dapat kita. Mau kemana sih emang? Ajak gue lah kalau bawa-bawa pulus. Lah, lu mau juga, Mang? Ayo udah ngikut. Ngapain ini kita di sini li? Sabar, Meng. Perasaan gue kagak enak ini. Kita ngapain di sini, Li? Tadi teman gua dapat THR, Mang, dari PT. Nah, siapa tahu kita juga dapat. Apa gue bilang? Udah yuk kita pulang, Meng. Malu ini gue, sumpah dah. Lih, orang gila dasar. Ayo mang, pulang mang. Buset, ngapa sih emang? Lih, lu dengerin nih ya. Yang namanya THR itu artinya tunjangan hari raya, Li. Iya, terus ngapa, Mang? Yaitu THR singkatannya. Iya, aki-aki belum cebok juga tahu kalau THR singkatannya tunjangan hari raya. Tapi jelasin ke Jali, Mang, kenapa kita ngajak dia pulang? Wah iya. Jali, kita mah kagak bakalan dapet THR kalau bukan salah satu karyawan di PT yang tadi kita tungguin. Lah, teman saya kagak kerja di PT itu, dapat, Mang. Iya, dia dapat di PT tempat dia kerja, Bloon. Jadi begini kumis cebol, temen lu dapet THR karena dia kerja di PT. Kalau kita mah yang kagak kerja alias pengangguran, siapa yang mau ngasih THR meden? Wah, iya juga ya. Hehe, bener lu, Meng. Au ah. Wah, pas bener, kagak gue cari atu-atu. Semuanya ada di sini. Para petir kali dua, ngikut gua yuk semuanya. Para amat, Ing. Gua kali dua, Cimeng tuh petir kali dua. Gua mah kali 100 lah. Kali dua juga, Mang. Kalau kena terus bisa profit, Mang. Daripada nembak gede tapi kagak nyangkut, ayo. Nyesek dah. Bener, Meng. Gua setuju itu. Udah buruan, ntar gue samber kali 1000 lu. Ayo lih, Meng. Ok, ikut. Mang, Mang. Mang. Ngapa, Kem? Emang pada pegel kagak, Mang? Lah, kagak, Kem. Emang apa dah? Udah sih pegel aja. Ntar saya pijitin, Mang. Saya kan baik banget, Mang, orangnya. Ya, ada maunya ini lo kalau begini. Yo, Mang. Saya kagak dapet THR ini, Mang. Saya kan yang paling lama ngontrak di kontrakan Amang, Mang. Wah, ngontrak bayarnya telat mulu, lagi minta THR. Ini aja 2 bulan belum lu bayar. Besok tanggal 10 udah jatuh tempo lagi lu, jadi 3 bulan. Ya ilah, kalau mau ngasih mah, Mang kagak makan mikir ke situ. Kalau soal telat mah bakalan saya bayar, Mang. Tenang-tenang aja. Ya udah, gua kasih THR kortingan 2 bulan lunas gimana? Ya ilah, Mang, duit aja, Mang, duit. Lah, itu juga kalau diduitin berapa duit coba? Sebulan 700, kalau 2 bulan 1.400.000. Ya udah, duit aja sini 1.400.000, Mang. Kagak. Yang ada habis lu depoin duitnya. Buset. Kagak, Mang, sumpah dah. Saya buat pulang kampung, Mang. Jenguk emak saya. Kagak. Kagak percaya gua sama lu. Udah, gua mau tidur siang dulu. Iya, halo. Apa, Fo? Iya, Fo. Bawa ke puskesmas aja dulu. Iya, ntar secepatnya dah. Sungkem transfer. Nasib, nasib. Begini nih nasib penjudi. Jangankan jujur, bohong aja kita kagak dipercaya. Salah gue juga sih, gara-gara main slot, gue jadi sering nipu temen. Sering makan temen juga. Ya udahlah, jual yang ada dulu dah buat TF ke kampung. Kam, Kam. Makanya jangan judi mulu, Kam. Untung gua orangnya kagak tegaan. Kalau gua tegaan mah, beneran gua tinggal tidur siang lu. Gua ke ATM dulu dah kalau begini. Wah, kardus apaan mulu ini, Mang? Kok ada tulisan berkah Ramadan, terus di bawahnya ada tulisan THR ku, THR mu, THR kita semua, Mang. Ya ilah, pura-pura polos lagi lu, Meng. Ya ilah, biar kagak kelihatan ngarepnya, Mang. Eda. Bener, Meng. Setuju gua sama lu. Au ah, dari tadi setuju doang bahasanya. Udah tahu kan lu semua ya? Nih lu bagi-bagiin dia tuh sesuai daftar list yang udah gue catat. Mang Milan, Mang Biluk, Wa Timung, Wa Sakal, Kong Made, Cing Sana, Cing Mana. Nama aki-aki sama nenek-nenek jompo semua ini ya. Nama kita kagak masuk daftar ini. Lah, emang lu janda tua sama aki-aki lagi gua tulis di situ. Iya, malahan saya udah pede banget dapet THR. Eh, kagak ada namanya. Iya, Meng. Setuju gua, Meng. Sekali lagi ngomong setuju, gua congkel lu kumis lu. Eh, iya dah, maaf. Lu kerjain aja dulu kawan. Buat lu mah udah gue pikirin, tenang aja. Dipikirin doang, kagak dibeliin. Iya, Meng. Ayo, ngomong setuju, gua congkel lu kumis lu. Ya ilah, tiba ngomong iya doang gua. Eh, ya udah buruan sono. Ntar gue berubah pikiran nih. Iya lu, Meng. Udah yuk, angkat-angkatin kardusnya. Oke, siap, Kapten. Lah, habis dari mana lu, Er? Dari ATM gua ngambil duit. Lah, tumben banget. Duit lu habis emang di dompet. Adalah, tapi kurang. Buset ya, sombong amat lu. Sombong mata lu. Gua mau ngasih THR sungkem, Ing. Yaelah, kasih aja diskon bayar kontrakan gratis sebulan, Wer. Ed, ini menyangkut keluarga, Ing. Jadi tadi gue denger dia ditelepon sama saudaranya kalau emaknya lagi sakit di kampung. Eh, begitu. Ya udah nih, gue tambahin deh gope buat berobat emaknya. Tapi kalau sampai duit gue didepoin sama dia, sampai kapanpun kagak bakalan gue tolongin tuh bocah. Biar dia ngerasain kayak gue dulu yang masih gila slot. Teman sekampung kagak ada yang percaya sama gue. Kakak. Yaudah iya, ntar gue sampein. Yaudah gue terima ini ya. Buset, mau lu bawa kemana itu TV? Saya mau jual, Mang, buat pulang kampung. Eh dah, udah gue balik lagi. Nih, THR lu nih. Tapi inget, jangan sampai lu pakai buat main slot. Kalau sampai lu pakai buat main slot, seumur hidup kagak bakalan gue tolongin lu. Paling juga masih begitu sama gua. Soalnya dia nambahin nih gope. Alhamdulillah ya Allah, akhirnya mas saya bisa berobat juga. Yaudah, pulang sono, ajak berobat malu. Iya, Mang, siap, Mang. Pokoknya saya janji dah kagak bakalan main slot lagi. Makasih nih ya, Mang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, heh, ini TV lu, kagak lu bawa. Lah, kayak gue kenal ini TV. Lah, TV gue ini. Wah, gue baru inget kalau Sungkem kagak punya TV. Berarti tadi dia mau jual TV gue ya? Dasar Sungkem, untung aja gue datang tepat waktu. Dasar kuncir kuda. Lah, lu habis pada kemana itu? Bertigaan aja, kayak trio rungkad. Kayak ada yang ngomong ya. Ilok apa? Siang-siang ada medik. Kata saya sih bukan medi, Mang, tapi orang gila. Hihi. Bener, Meng. Kayak orang gila. Buset dah, parah banget, Lai. Lu dikatain orang gila. Kagak tahu kali kalau tolai orang setengah gila. Kekekekek. Sama aja lu. Eh, Kauk, ntar gue sumpahin tuli beneran lu. Eh, ampun deh, Mang, ampun. Makanya kalau orang nanya bener-bener, jawabnya yang benar. Ntar gue kutuk jadi petir kali dua lu. Wah, kakak. Tua-tua beperan amat. Eh, Kauk. Emang abis daripada mana itu lo? Ya ilah, ngomong masih belepotan lu, Mang. Kayak bayi berak. Abis bagi-bagiin THR, Mang. Lah, THR dari siapa? Dari Mang Toing, Mang, buat warga sekitar, aki-aki sama nenek-nenek jompo, sama anak yatim juga. Eh, buset, bagian gua mana sama Golden? Gua kan anak yatim juga. Lah, ah udah. Tanyakan saja pada rumput yang bergoyang. Udah emang, gue mau balik dulu laporan sama Toing. Ayo kawan-kawan, kita cabut. Berangkuy. Buset dah, main pergi aja bocah. Udah yuk kita ke rumah Toing, Lai. Terus siapa yang jagain ini warung? Yaelah, tinggal bentaran. Bisa kagak dapet THR kita kalau Toing kagak diingetin. Bener juga lu, Den. Ayo dah kita berangkat. Kemon. Alhamdulillah udah kebagian semua. Tenang deh hati gue kalau begini. Jangan ampe gue lagi punya rezeki banyak, tapi tetangga kagak ngerasain. Bisa ditanya gue ntar di akhirat. Ing, ono yang lain lu kasih THR, kok gue sebagai mamang terbaik 2024 sampai periode 2029 belum lu kasih ini. Iya lu, Ing, parah lu. Mana pengertian lu sebagai keponakan? Ponakan gue ini, Den, ponakan lu mah ono no yang bibirnya munjung. Iya ilah, udah caranya keponakanku, ponakanmu, ponakan kita semua. Kemarin kan udah gue bagiin duit, Mang. Emang masih mau THR juga lo? Ya ilah, yang kemarin mah jangan dicarain ponakanku. Ini kan udah beda momen, Ing. Ya olok banget ini mah. Udah ntar gue pikirin. Ya ilah, segala dipikirin. Udah gua aja berdua yang mikirin, Ing. Lu mah tinggal ngasih duitnya aja sini. Nah, cakep tuh. Iya udah iya, udah besok kalau sempat ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Jadi nggak, Bang? Wah, iya gue lagi ada janji sama Neng Sari, Mang. Gue merah dulu dah. Bukan main dah ponakan. Kagak tahu kali kita udah ngarep banget ini. Besok kali Lai, beneran dikasih sama dia. Udah yuk ke warung. Kagak ada yang jagain ono. Buset, iya gue lupa. Ayo, Den. Mang, kok kita lo dikasih THR ya sama Mang Toing, Mang? Dia lupa apa gimana ya, Mang? Dah udah, gue juga udah ngarep padahal Meng. Habisnya gimana ya? Gua rasa sih dia kagak ada niatan bagi kita THR, Mang. Dia mah kagak begitu Meng. Kan tadi Toing udah bilang kalau kita dipikirin. Dipikirin doang, kalau kagak dibagi sama aja, Mang. Gue rasa dia lupa ini. Yuhu, lumayan minyak sekilo sama baju koko. Lah kumis kecil dapat air minyak dari mana lo? Dari konter tempat dulu gua depo mulu, Meng. Mayan buat goreng jengkol sama minyak rambut. Kak. Ya, saya udah kagak depo-depo lagi, Mang. Sama Meng. Makanya depo terus, Meng. Biar dapet THR kayak gua nih. Ya ilah, THR minyak aja bangga lo lih. Yang penting judulnya THR. Pulang ah, jajanin baju koko. Sono merad. Mang, gimana ini kita, Mang? Tahu, gue juga bingung Meng. Nyari THR kemana ini kita ya? Kita ke warung Madura aja yo, Mang. Kita kan beli rokok sama dia mulu. Masa kagak dikasih THR kita? Wah iya bener Meng. Ayo Meng, berangkoy. Beli. Beli apa, Dek? Wah, yang jagain ganti orang Meng. Iya, gimana ini, Mang? Kok diem, Dek? Mau beli apa sampean? Iya, Meng, gue lagi kagak megang duit lagi. Lu ada duit kagak tuh? Kagak, Mang. Udah bilang aja kagak jadi, Mang. Kagak enak medet. Aduh, gimana ini ya? Wah, gue cari yang kagak ada aja dah. Cak, permen rasa mendoan ada, Cak. Marem, Dek. Mana ada main permen rasa mendoan. Sampean mau ngeprank saya ya? Lah, di Madura yang ujung jalan ada, Cak. Ya udah, si ke Madura ujung jalan dulu dah. Ayo Meng, cabut. Do bedo dah ya. Aneh sekali nah anak muda zaman sekarang dah ya. Bisa bener deh ya, warung Madura kalau mau bulan puasa aja pakai segala ada pergantian pemain. Iya, biasanya si Yanto yang jagain. Gua rasa itu mamangnya kali ya yang gantiin Meng. Mang, kita ke rumah Mang Dora aja yo, Mang. Kali aja dia nyiapin THR buat kita. Wah, iya juga ya. Ayo Meng, gas cerot. Mang Doer, Mang Doer, main yuk. Assalamualaikum. Where? Kagak ada orangnya kali, Mang. Tidur siang ini, gua rasa dia. Oke, kalau begitu gua keluarin jurus andalan turun-temurun. Where? Janda, where? Janda. Buset, mana Uk mana? Wah, kakak. Ecek-ecek gua goroin. Ampuh bener ya kalau ada kata janda. Suwe bener dah lu berdua. Mengganggu persemayaman gua aja lu. Samber geledek lu. Ngapain lu kemari? Ya ilah, puasa tidur mulu. Makruh. Iya, Mang Doer, puasa tidur mulu. Orang mah ibadah kek. Ngapain kek biar dapat pahalanya gede? Gua habis sholat johor, terus ketiduran meded. Kata saya tidur dari pagi sampai sore kali, biar kagak berasa nahan puasanya. Hihi. Wer, lu nyadar gak sih kalau kita itu udah temenan bertahun-tahun dan gue yang selalu ada buat lu? Kira-kira lu punya cita-cita bagi THR gue kagak, Wer? Buset, minta THR sama gua. Lu kira gua kepala perusahaan kali? Kagak ada. Ya ilah, Wer, please, Wer. Iya, Mang, please, Mang. Bini saya belum punya minyak sama terigu, Mang. Belum kue ketapang, belum kue celorot, Mang. Udah gitu belum beli dodol Tiongkok lagi buat keliling lebaran. Kasihan anak saya, Mang. Kagak dapet duit lebaran kalau kagak punya dodol. Tuh, Wer, kesian Wer, cimeng. Pakai biskuit Hatari aja udah, jangan dodol. Lagian jatah THR lu udah gua kasih toing semua. Jadi gua udah lepas tangan. Alhamdulillah, di balik bibir yang seksi ada hati yang lebar kayak bibir lu, Mang. Hihi. Yang bener lu, Wer. Bodo amat ah. Udah ah, gua mau tidur. Ternyata Doer ngasih THR juga, Meng, buat kita. Iya, tapi Mang Toingnya gimana ini? Belum ada kabar, Mang. Udah yuk, kita langsung ke rumahnya aja. Gas, Mang. Ing, Doing. Assalamualaikum, Mang. Doing. Waalaikumsalam. Ngapa, Uk? Meng? Ini, Mang, anu itu yang kemarin. Yang kemarin apaan? Teh, Mang. Es teh. Bukan, Mang. Jelasin, Mang Kauk. Jadi gini, Ing, kedatangan kita ke sini mau nagih janji lu yang kemarin. Janji apaan, Uk? Iya, dia amnesia. Gini, Ing, ini kan mau lebaran. Nah, biasanya kalau mau lebaran orang-orang ngarepin THR, Ing. Nah, kemarin kan lu janji mau mikirin THR buat kita. Jadi, kedatangan kita ke sini ngarepin THR, Ing. Ya, ngomong aja dari tadi mau minta THR. Pakai segala muter-muter lagi lu. Tenang aja, Uk. Gue bukan kepala desa yang suka ingkar janji. Tungguin lu bentaran. Nih, THR buat lu, Uk. 500.000. Oke, siap. Nih, buat lu, Meng, 800.000. Alhamdulillah, jadi juga bikin kue. Lah, kok banyakan cimeng, Ing? Cimeng kan udah berkeluarga, Uk. Jadi banyakan kebutuhan dia. Lu kan masih bujangan, masih belum banyak kebutuhan. Hihihi, makanya, Mang, kawin. Dah. Besok gua kawin dah, biar dapet THR banyakan. Jangan dikawinin doang, Mang, tapi nikahin. Hihihi. Sedih rasanya tahun ini nggak bisa pulang kampung. Padahal mah udah rindu berat sama keluarga. Tapi ya mau gimana lagi, gua belum jadi orang sukses. Gengsi lah, masa pulang kampung gak bawa kesuksesan. Beginilah nasib perantau. Pulang malu, gak pulang rindu. Aduh, aduh, berat, berat. Lah, Kem, lu kagak pulang kampung? Kagak, Mang, duitnya kagak ada. Duit yang kemarin gua kasih, habis emang? Habis, Mang, kan saya titip semua buat berobat emas saya. Biarin dah, tahun ini saya nggak pulang. Yang penting emas saya sembuh. Lagian kalau perantau pulang kampung kagak bawa duit, malu ya, Kem? Apa yang mau dibanggain coba? Itu emang paham. Makanya, Mang, sekali-kali merantau biar tahu rasanya jadi perantau. Besok dah, gua merantau. Merantau kemana, Mang? Ke rumah janda. Kagak. Suwe bener lu, Mang. Udah, lu yang sabar. Gua doain tahun depan lu bisa jadi orang sukses biar bisa pulang kampung. Amin. Tapi gimana emak lu? Udah sehat belum? Alhamdulillah, berkat bos doa sama Mang Toing, emak saya udah sehat lagi, bos. Alhamdulillah dah kalau begitu. Tapi ngapa TV gua yang mau lu jual kemarin? Abisah, udah kagak nemu cara lagi, bos. Masih mending saya ngambil TV bos Doer dibandingin TV orang lain, bos. Sama aja kuproy, gua keplak pakai bibir lu. Iya, abis lebaran ada waktu kosong kagak lu? Toing katanya mau renovasi rumah. Lu mau kagak jadi kenek? Lah, ready banget saya, bos. Yang penting paket komplit ya, bos. Rokok, kopi tersedia. Halus itu mah. Tapi harian ya, cepet. Buset, murah amat, bos. 200 lah. Lah, kan gua potong sama jatah calo itu gocap. Jadi kotornya pego, bersihnya cepet. Kakak. Gogah. Cari kuli lain sono kalau mau. Iya, bercanda gua. Yaudah, ntar gua omongin dah sama Toing. Oke, siap, bosku. Kangen juga ya, kagak depo-depo gara-gara disambar geledek beneran. Depo sekali mah kagak mengapa kali ya. Siapa tahu dikasih THR sama aki-aki uban. Ah, tapi duit gua tinggal gope doang ini. Gua adu kagak ya? Tapi kalau kalah, yang ada gua gak beli baju lebaran ini. Lah, aduh lah, Li. Itu kan kalau kalah. Kan masih ada kemungkinan menang, Li. Buset, dari mana muncul lalu Mang Sungkem? Dari pas lu bilang aki-aki, jiwa maksin gua langsung terpanggil, Li. Tapi gua takut kalah, Mang. Ntar yang ada gua agak beli baju lebaran. Itu kan kalau kalah. Tapi kalau menang kan lu bisa borong baju di pasar, Li. Iya, kalau menang. Kalau kalah gimana? Kan ada dua kemungkinan, Li. Ada menang, ada kalah. Siapa tahu lu menang duluan baru kalah. Lah, tapi kalau sebaliknya gimana? Kalah dulu baru menang. Dah, gue yakin banget, Li, lu bakal menang duluan ini. Siapa tahu beneran dikasih THR sama aki-aki uban. Lah, kalau sebaliknya kita yang ngasih THR ke aki-aki uban gimana, Mang? Buset dah, lu niat depo kagak sih, Li? Niat sih dikit, tapi banyak takutnya, Mang. Soalnya duit gua tinggal gope-gopenya ini. Udah tenang, entar gue ajarin lu pola-pola kemarahan, Li. Gue jamin rungkat. Maksud gue maksudin, Li. Bener lu ya, Mang? Tanggung jawab lu ya. Iya, nggak apa-apa, gue tanggung jawab. Tapi kalau beneran JP, hasilnya pecah dua ya. Gimana? Tapi kalau kalah, duit gue balikin ya. Lah, kagak bisa begitu lah, Li. Emang lu deponya sama gua, bisa gue pulangin. Kan lu deponya sama admin slot, Li. Kalau minta pulangin mah, sono sama admin slot. Lah, terus lu tanggung jawab apaannya dah? Gue tanggung jawab kalau lu pingsan, kalau lu stres, kalau tiba-tiba lu stroke, Li. Nah, ntar gua ada yang bawa ke rumah sakit. Ya udah kagak jadi dah, sesat lu, Mang. Lah, pengecut amat, Li. Mana jiwa petarung lu, Li? Sang pencari petir kali 5.000. Kentut, kali 1.000 aja, nembaknya kali 2 mulu, apalagi 5.000. Udah, mending gua buat beli baju lebaran. Wuh. Norak lu, Li, gak gaul. Yah, gagal dah gua doktrin Jali. Mayan kalau JP kan dapat duit suntikan-suntikan manja. Ya, kira-kira siapa ya yang belum kebagian THR ini? Takutnya ada yang kelewat doang gua. Ing, Toing. Ngapa, Mang? Kemarin gua nerima THR, katanya dari lu ya. Emang bener, Ing, lu yang ngasih? Iya bener, Mang. Maaf ya kalau cuma dikit doang. Hah, dari Haji Sipit. Haji Sipit orang mana, Ing? Oh no, orang Kedaung, Mang. Buset, gua nanya Haji Sipit orang mana, jawabannya bangun saung. Kagak nyambung lu, Ing. Yang bener dari siapa ini, Ing? Astagfirullah, ada aja ujian ya, orang lagi puasa. Dari hamba Allah, Mang. Nah, begitu dong. Ngaku dari tadi kek, biar enak gue bilang terima kasihnya. Yaudah, mananya lu, Ing? Gue mau terima kasih. Buset dah, kata gue udah konek kali. Taunya nambah error. Mas belum pulang umroh, Mang. Ntar habis lebaran 5 hari baru pulang. Sabar, sabar. Ya udah dah kalau begitu. Intinya gue mau terima kasih udah diperhatiin sebagai rakyat kecil, udah mau peduli sama gue. Sampai terima kasih gue ya sama doer ya, Ing. Buset, nambah jauh aja ya. Iya, Mang, ntar saya sampein ya, tenang aja udah. Wah, ada Mang Milan. Tumben lu, Mang, kemari. Kurang emang THR-nya. Ini dia orangnya. Makasih banyak ya, Wer, udah ngasih gua THR. Emang lu doang dah anak muda kaya yang peduli sama orang susah kayak gua. Lah, THR dari Toing itu, Mang, bukan dari saya. Iya, gua tahu, Wer. Tuh, Toingnya masih hidup. Dia yang bilang katanya THR dari lu buat warga yang kurang mampu. Buset dah, Toing, Mang. Udah, Wer, biarin, Wer. Yang ada nambah pegel kita. Iya, iya aja udah. Jadi bingung gua. Tadi katanya dari Haji Sipit, terus dari Nyanya. Ini malah dari Mpo Yaya. Yang bener dari siapa ini? Astagfirullah, gua lagi puasa, jangan dikerjain juga lah. Lah, dia yang ribet sendiri, kita yang disalahin. Ntar dulu, gua ketik dulu, Ing, biar kelar. Tuh, Mang. Oh, dari lu, Ing. Ya Allah, ngapa kagak dari tadi sih? Makasih ya, Ing. Kalau bisa sering-sering ya. Ya buset dah. Iya, Mang, insya Allah dah. Tuh, baca lagi, Mang. Iya. Yaudah, gue balik dulu ya, semua. Dadah teman-temanku. Gua temenan aja sono sama pengki dapur. Kakak. Kok dia bisa pulang, Wer? Lu nulis apa nih, Mang? Gua kalah-kalahin kalau ada orang mau nguburin biar dia buru-buru pulang. Kak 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 kak. Parah banget lu, bibir super luar biasa. Habis ya, daripada makin buruk keadaan. Kak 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 kak. Akhirnya kenyang juga. Kenyang lah, orang tulang-tulangnya juga lu kunyah. Habisnya kagak ada nasinya, cuma chicken doang. Beli es kita, Meng. Tuh, giliran udah kenyang aja, saya yang disuruh. Lu aja nih, pakai duit saya. Ya ilah, ama yang tuan mah kagak boleh begitu, Meng. Lah, yang punya duit mah kagak mandang tua, kagak mandang muda, Mang. Intinya lu punya duit, lu berkuasa lah. Bisa bener dah. Yaudah sini, gue yang beli. Astagfirullah. Bener-bener akhir zaman ya. Ente pada kagak puasa, Meng. Oh, Wana Ji. Anu Ji, buka johor Ji. Iya mengaji, saya kan masih kecil, Mang. Badan ente kecil, tapi muka ente tua. Astagfirullah. Iya maaf Wana Ji, maaf. Lain kali kagak bakalan kepergok lagi dah. Astagfirullah. Jadi kalau kagak kepergok aneh, ente kagak puasa. Astagfirullah. Sudah. Di mana si Toing? Ana ada perlu sama dia. Ada perlu apa emang, Wan? Itu, Ana mau jual ruko sembako Ana. Soalnya Ana mau mudik ke Arabia Saudi dan gak balik-balik lagi. Soalnya di sana Ana udah punya perusahaan sendiri. OTW Toing. Buset, saya ditinggal. Tahu banget dah jiwa-jiwa calo. OTW. Ing, Kenapa? Kayak abis dikejar-kejar Pol PP lu, ngos-ngosan begitu. Ing, lu jadikan beli ruko buat usaha depo air isi ulang? Jadilah, emang ada yang jual, Uk? Ada dong, udah siapin aja duitnya. Ntar gue yang ngurusin. Gue mencium bau-bau percaloan ini. Lu diem-diem aja, Wer. Jangan ikut campur. Emang gue campur? Lah, berapa meter dulu koplak? Hitung luas panjangnya dulu. Udah, ini mah caranya lega, Ing. Kagak bakalan nyesel udah lu caranya. Tempatnya strategis. Rukonya siapa sih emang? Ada dah. Pokoknya lu terima beres aja udah. Yah, dialah. Temen dicalon juga ini ya. Bener-bener dah lu, Uk. Dah, kenceng banget Mang Kauk larinya. Kayak kuda sakit gigi. Pelan-pelan juga yang penting nyampe, Mang. Cimeng, emang siapa yang mau jual ruko? Anu, Mang. Mang Haji Iwan, Mang. Haji Iwan mah emang udah mesen gue dari jauh-jauh hari kalau dia mau jual rukonya. Ya ilah, ngapa dikasih tahu sih kalau yang jual Haji Iwan? Meng, gagal udah jadi calon profesional lu. Huh, dialah dasar bocah tua. Perdomse. Maaf, Mang. Mang Kau sih kagak briefing dulu. Hihihi. Udah. Intinya lu berdua ntar yang ngurusin usaha gue dah. Biar lu pada punya penghasilan tetap. Walaupun gue bukan presiden, tapi gue udah berusaha membuka lapangan kerja buat pengangguran di kampung ini. Semoga aja usaha gue bisa maju, biar gue bisa buka lapangan pekerjaan lebih luas lagi. Amin. Sempak, diobrol. Harga pas, istri pun puas. Sempak, harga banting. Wah, ini gue demen nih, harga banting. Bang, berapaan sempaknya? 50 aja, Dek, harga goyang. Mahal amat, Bang. Di sebelah sono cuma 15.000, dapet 3, Bang. Sempak bocah kali. Ini sempak impor, Dek. Diimpor langsung dari Jepang. Yailah, sempak impor juga. Kalah beras. Udah, saya tawar 25 ya, Bang. Belum dapet, Dek. Naikin dikit lah. 30 dah. Naikin lagi, naik. 40.000 dah, Mang. Naik lagi, naik. 45 dah, Bang. Dikit lagi. 50.000 dah, Mang. Nah, cocok dah. Ya udah angkut. Ya udah bungkus. Bang, 4 pak. Oke, siap. Kebeli juga sempak. Berkat saya yang nawar itu, Mang. Akhirnya lebaran tahun ini bisa punya sempak baru juga. Emang tahun kemarin kagak beli sempak lu? Kagak, Ing. Kan kita tahun kemarin kagak beli sempak. Eh iya ya, gue lupa. Lah, kok sempak cewek ini ya? Kak. Lah, iya itu. Malah ada kembang-kembangnya lagi. Wah, kakak. Meng, Meng. Cocok dah kalau lu yang ngemakai itu. Yah, ilah. Ini mah buat bini saya lagi aja ini mah. Kagak pakai sempak deh saya lebaran. Aduh. Allahu Akbar walillahil.